Aloha kākou. A kēia lā e heluhelu ana kākou i kēia moʻolelo mai ka nūpepa kahiko i kapa ʻia ʻo ka Uō Hīhīmanu. ʻO ia nō paha? A i ʻole he kaʻao no ka ua Hīhīmanu. Yeah? No ka mea, no koʻu wehewehe ʻana i nā haumāna, pono e maopopo iaʻu ka manaʻo. Nānā aku nei wau i ka puke wehewehe, yeah, no ka ʻuo, uh, a small bunch of stuff, ʻEā? Akā, ʻo ka hīhīmanu, he, he ʻano iʻa kēlā o ke kai. Hmm. A, nānā ana wau iā hīhīmanu, a ma ka puke ʻōlelo noʻeau, nānā wau ma ka ʻaoʻao a no nā ʻano holoholona o ke kai, ʻeā, a no hīhīmanu. ʻaʻohe hīhīmanu ma laila. ʻEā? A no laila, ʻaʻohe ʻōlelo noʻeau e pili ana i ka hīhīmanu. A no laila, e, e noʻonoʻo ana wau i no he aha ka manaʻo. A no laila, nānā aku nei wau i ka um, paena pūnaewele o Papakilo ma lalo o Hīhīmanu. A ʻike aku nei wau i kekahi moʻolelo ʻokoʻa ʻeā, i kākau ʻia e ke kanaka like ma ka nūpepa like ʻelua pule ma mua o kēia moʻolelo, a ʻo ka inoa o kēia moʻolelo ʻo He Kaʻao no ka Ua Hīhīmanu. A, i loko o koʻu uh, ʻimi noiʻi ʻana no ka hīhīmanu, ʻike wau uh, ʻo kēlā wahi, he, he wahi kēlā, ʻaʻole he holoholona ma ke kai wale nō, he wahi kēlā ma Kauaʻi. A nui loa ka ua ma laila. ʻEā? A no laila, he kaʻao kēia no ka ʻāina i nui ai ka ua? A no laila, ʻoiai he ʻelua mau moʻolelo ʻokoʻa me ka poʻo inoa like, ʻaʻole paha he pili loa kēia inoa i ka moʻolelo. Akā naʻe, he moʻolelo kēia no kekahi kanaka ʻo Keaka e hana ana ma luna o ka moku peʻa o ka wā kahiko. ʻEā? A no laila, ke nānā nei kākou i kēia ʻano moku mua, he moku kia kahi. ʻEā? ʻO kēia mea nei, ʻo kēia pou, ʻeā, he kia. ʻEā? He kia, he moku kia kahi kēia. A, he moku kia lua kēia. ʻEā? He moku kia kolu. kēia. A like loa kēia me ke ʻano a, a moku a Kapena Kuke i holo mai ai i Hawaiʻi nei i ka wā kahiko. Okay? A, ma kēia mea, ʻike ʻoukou i nā peʻa. He mau peʻa. ʻEā, hiki iā lākou ke pani i kekahi mau peʻa, wehe i kekahi mau peʻa, a pēlā nō ka huli pono ʻana o ka moku. Pehea lākou e, e pani ai? ʻEā, kapa ʻia kēia ʻo ka puʻā. ʻEā, a eia nō kekahi mau kanaka ma luna o kēlā mau uh, kia, ʻeā, a ke um, puʻā nei lākou i nā peʻa i luna. ʻEā. A no laila, oh, ʻo kekahi mea, nui nā kaula, ʻeā, ʻike ʻoukou, nui nā kaula i ʻō a i ʻaneʻi. A no laila, e heluhelu kākou i ka moʻolelo. I kekahi manawa, e holo ana kekahi moku ma ka moana, a loaʻa ihola ka moku i ka makani ikaika, ʻeā, me nā ʻale kū pikipikiʻō, a laila, kāhea koke ke kapena i kona poʻe lima lawelawe, E piʻi aku, e ʻōwili i nā peʻa. i pakele kākou i ka pilikia. Yeah? No ka mea, um, inā uh, ua hāmama nā peʻa a pau e like me kēlā, yeah? a nui ʻino ka makani, e pilikia ana lākou. Yeah? E, e holo ana kēlā moku me ka ʻāwīwī a e, e haki ana paha ke kia. Yeah? E like me Kapena Kuke mā, yeah? ua, ua haki ko lākou kia. ʻO ia ke kumu o ko lākou hoʻi ʻana mai i, i Hawaiʻi nei. Yeah? A no laila, um, i olo, i, i ʻole lākou e kū i ka pilikia o kēia uh, ʻino o ke kai, uh, e kāhea ana ka, ke kapena, e pūʻā ʻia nā, nā peʻa o ka moku. Yeah? And pono e hana me ka ʻāwīwī no ka mea he, he ʻino kēia i, i holo mai me ka ʻāwīwī. Yeah? Me ka ʻema ʻole. Yeah? ʻAʻole lākou i mākaukau no kēia. Okay? A no laila, eia nō kekahi kiʻi, kūpikipikiʻō ke kai, yeah? Eia nō nā kānaka ma luna ke, uh, oh, I don't know, ke pule nei lākou no ke ola, no ka make. Ke, eia nō kekahi poʻe ma ke, uh, ma ke kai kūpikipikiʻō, a pono lākou e piʻi ma luna o ke, o ke kia, a pūʻā i kēlā mau uh, peʻa, a eia nō kekahi peʻa ma luna nei, yeah, ʻaʻole i pūʻā ʻia, so ma hope pono o ko lākou pūʻā ʻana i kēia peʻa nei, e holo ana lākou ma luna o kēia mau mea, a e pūʻā ana lākou i kēia peʻa ʻē aʻe. A, inā ʻaʻole lākou hana me ka ʻāwīwī, e pilikia ana lākou. yeah. A, ua manaʻo wau, me nā kaula ka hana, akā ʻaʻole. Pono ke kanaka e holo ma luna. Yeah. A, a lohe like ka poʻe a pau o ka moku i ka leo kāhea. A laila, piʻi like akula nā kānaka o ka moku e ʻōwili i nā peʻa e like me ka makemake o ke kapena. A i loko o kekahi o lākou, he kanaka i kapa ʻia ka inoa ʻo Keaka, ʻo ia hoʻi ʻo Jack. yeah? ʻO ʻIlelani kona one hānau. Ireland. Okay. So an Irish bugger. Yeah. And ʻo Keaka kona inoa. Uh, no laila, um, piʻi ana ʻo ia i luna e ʻōwiliwili i kēlā mau mea um, peʻa me ka ʻāwīwī. Iā lākou e piʻi ana i luna, hiki mua akula ʻo Keaka i luna loa o ke kia o ka moku. Lālau koke akula i ka peʻa e pūʻā mai. Yeah? A no ka ikaika loa o ka luaʻi ʻele ʻana o kēlā um, peʻa i ka makani, me ka luli ʻinoʻino loa o ka moku, yeah? no laila, ua hemo mai kona lima a hāʻule maila ʻo Keaka. Yeah? Eia ka mea kupaianaha o ua Keaka nei. Yeah? So, ʻae, lālau ana ʻo ia kēlā mau mea, a no ka luliluli ʻana i ka makani, hemo kona lima, hāʻule ana, make a. Kiʻekiʻe loa kēlā mea. A no laila, eia nō nā kānaka i piʻi ma luna ke, ke uh, mea ʻōwiliwili nei lākou i kēlā uh, mea peʻa, yeah, me ka ʻāwīwī. ʻO Keaka naʻe, hoʻokahi wale nō ʻo ia, a ʻo ia nō ka makani o ka, uh, ka, ka, ke kumu o ka lele ʻana o kēlā mea i ʻō a i ʻaneʻi. A eia nō kekahi mau kanaka ʻē aʻe ke uh, pūʻā nei i kēlā peʻa. Uh, a eia nō ʻo Keaka ke hāʻule nei. ʻEā. Auē. Okay. I ka manawa i hemo mai ai kona lima, e hoʻomaka mai ana ʻo Keaka e hāʻule. Lele walawala ana ka, ka moku. Oh, oh, ka moku. Kāhea aʻela ʻo ia me ka leo nui. E Iēhova e! Yeah? ʻO ia ke Akua. Yeah? Ke pule nei ʻo ia i ke Akua. ʻOiai ʻo ia e, e hāʻule ana. Yeah? Ah. E ke Akua, e kōkua mai ʻoe iaʻu. Ia manawa Keaka i hoʻopuka mai ai i ia ʻōlelo ma kona waha. Hihia koke aʻela ʻo Keaka uh, i kekahi kaula nui yeah, o ka moku e moe ana mai kekahi kia a i kekahi, a pakele ihola ʻo Keaka. Yeah? Ua, ua paʻa kona wāwae i loko o kēlā kaula, yeah? a pau kona hāʻule ʻana. A laila, well, I guess ua, ua pae pono ʻo ia ma, ma ka ʻoneki o kēlā moku. Yeah? Uh, ʻike ihola ʻo ua Keaka nei i kona pakele ʻana. Yeah? Hū! Hau! A laila, kāhea hou aʻela ʻo Keaka me, me ke ʻaneʻane pūʻiwa. E ke Akua ē! Alia ʻoe, e kōkua mai. Yeah? Ua pakele aʻe nei nō au. I don't need your help anymore. I get him. Too much. ah, you know, ia ʻelua mau manaʻo ʻaneʻane, yeah. ʻAneʻane, almost, yeah. Like, ʻaneʻane ka hola ʻelima, ʻaneʻane hōʻea mai kēlā kanaka, yeah. Um, ʻo ia ka mea me, me nā ʻokina, and inā he ʻokina ʻo ka, ka, ka ke kaʻi, yeah. Uh, eia naʻe, uh, ma koʻu nānā ʻana i ka puke wehewehe, aia ka ke aneane, yeah, ʻaʻohe ʻokina, yeah, and ʻo ia kēlā ʻano, um, you know, like, luhi ʻoe, you know, kinda, kahi nō a loaʻa kekahi hakakā paha, kekahi mea, you know, ʻano nāwaliwali paha ʻoe, yeah. Ah, inā pēlā, me ke ʻaneʻane pūʻiwa, yeah, the, the guy was like, oh, like, whoa, you know, so, ah, koʻu manaʻo, like, he wasn't almost pūʻiwa. He was like, ʻano, like, luhi a, uh, you know, like, whoa, you know, I don't know. ʻO ia koʻu manaʻo. Eia naʻe, ma ka, ma ka nūpepa, ʻo ke kaʻi, ʻo ia ʻo ka, ʻaʻole ke. So, aia iā ʻoe ka manaʻo. A laila, pau kēia. Akā, kākau lākou i kekahi manaʻo o kēia hana a ke kanaka ʻIlelani. ʻO ia ke, ke hōʻike mai ana i ka hana like ʻana o nā mea a pau i loaʻa mai ka pilikia. ʻEā, ʻo kākou a pau. ʻEā? A, ʻōlelo kākou, Ō, e ke Akua, hoʻomaʻi mai au i ka coronavirus. E make ana paha e ʻoluʻolu e kōkua mai iaʻu. Inā ola wau, e hele wau i ka hale pule, i nā pule a pau. A, ola mai kēlā maʻi. Hele nō ia i ka hale pule. ʻAʻole. A no laila, i loko o ia manawa, e kokoke mai ana ke Akua i ka maka o kēlā mea kēia mea, a i ka wā lanakila o nā mea a pau, e poina koke ʻia ke Akua, a e hoʻi hou mau nō ke kanaka ma kona mau ʻaoʻao. Pēlā nō kākou a pau, ʻeā. We make big promises, yeah, when we in trouble. But then ke pau ka pilikia, ʻano poina kākou i ko kākou mau mea i hoʻohiki aku ai. He mea nō ia e noʻonoʻo ai. No laila, mahalo no ka hoʻolohe ʻana mai.